biasanya di Indonesia gampang ya nemu kayak gini ya. Pokoknya kalau Indonesia makan apapun tanpa nasi nggak akan kenyang. Dul, konru, maksudnya ceramah tadi gimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam dari Darwin. Hari ini saya libur guys ya. Tapi bener-bener apa ya, kayak khawatir banget. Darwin beberapa hari ini diguyur hujan deras banget. Pokoknya deras banget. Sama angin juga kencang. Ini kan dekat pantai, kemungkinan anginnya itu lebih kenceng kalau seumpama kita tinggal dekat pantai. Jangan sampai lupa untuk nyiapin ini cyclone kit. Cyclone kit itu penting, soalnya di sini bisa terjadi cyclone itu kemungkinan ya nggak bener-bener cyclone lah, semoga aja enggak. Itu setiap setahun sekali ya. Jadi cyclone kit itu untuk preparation kita, atau istilahnya persiapan kita kalau seumpama terjadi cyclone. Itu ada persiapan dari kita sendiri. Contoh paling penting itu adalah air ya di sini. Terus makanan-makanan kayak gitu, kalau seumpama makanan kaleng kayak gitu boleh. Terus makanan instan kayak gitu bisa. Dan juga makanan-makanan beku kayak gitu, siap goreng atau siap saji kayak gitu juga bisa. Soalnya kalau seumpama mudah terjadi cyclone, bisa jadi listrik itu mati dan juga air itu menjadi keruh, atau istilahnya tidak layak untuk diminum. Saya sudah melihat berita dan mendengar kabar juga dari beberapa source atau media-media bahwa di Amerika juga terjadi salju yang mainstream banget guys ya, sangat berbahaya banget. Jadi buat teman-teman yang ada di Amerika, semoga kita semua diberi keselamatan dan juga semoga semuanya tetap sehat dan tidak terjadi apa-apa. Nanti kalau seumpama hujan sama anginnya udah reda guys ya, nanti saya ajak teman-teman untuk nonton atau lihat di sini apa namanya itu, di pantainya langsung. Kemungkinan anginnya lebih kenceng banget di situ, dan juga ombaknya lebih gede atau lebih deras. Untuk sementara saya masuk dulu guys ya. Oke guys, kita putuskan untuk mencari anget-anget. Soalnya ini hujannya kayak gini guys ya. Jadi mau cari sup-supan anget-anget untuk yang pedes-pedes, mantep. Soalnya hawanya dingin-dingin kayak gini, basah-basah. Kita bersama seorang Yogi AP. Jangan lupa di subscribe juga di Yogi AP. Ini hujannya bener-bener deras banget loh guys. Kita posisi sekarang lagi di tengah kota, tapi nggak tahu kita nanti bakal jalan-jalan apa enggak. Soalnya hujannya lumayan, dan kita nggak bawa baju ganti. Alhamdulillah kita dapat seperti ini. Menurutmu gimana bro? Mantep bos, hujan-hujan kita makan bakso juga. Biasanya di Indonesia gampang ya nemu kayak gini ya. Di sini susah banget. Di sini hidden gem ya. Bener-bener. Makanya kalau seumpama kita yang tinggal di Indo itu bosen makanan Indo, tapi di sini tuh wah, makanan Indo itu kayak istilahnya mewah banget gitu loh guys. Meskipun banyak ya makanan yang lain, tapi rasanya itu lidah kita itu nggak pas gitu loh.
nggak cocok. Nggak tahu kenapa ada bubuk kenikmatan atau apa, nggak tahu ya. Tapi ini enak banget, Mantep. top istilahnya. Apalagi pas hujan-hujan guys. Ini bakso saya campur sambel, terus ini nasi goreng saya buat pedes juga. Saya minta paling pedes ini. Wah, anget-anget. Terus ini ada ekstra nasi buat adik. Pokoknya kalau Indonesia makan apapun tanpa nasi nggak akan kenyang. Mantap. Ya udah guys ya, kita mau lanjut dulu, kita habiskan dulu. Posisi nostalgia di mana ini sekarang? Ini pertama kali saya datang ke Australia, diajakin ke kota ya di sini guys. Kita foto di sini kalau nggak salah. Gue nggak fotonya. Fotonya, waduh kurang tahu. Tapi Coba nanti kita coba cari ya. Di sini pertama kali, waktu kita masih slim ya, masih apa? Nggak terlalu gendut-gendut. Berapa tahun yang lalu ya? Sekitar 7 tahun, 8 tahun. 8 tahunan. Ini pusatnya di sini, jadi nggak seberapa besar perubahan. Hari ini hari apa dulu? Jumat guys. Ya tahu goblok, hari Jumat. berkah. Kalau kita pakai baju kayak gini itu hari apa? Kalau di Indonesia Jumat. hari Jumat. Saya pakai batik guys, berarti kita harus Jumatan. Pahlawan. Hari pahlawan. Do what we do not. From the small things like being able to blink to the big things like the iman in our hearts. Secondly, we must send our salam and our salawat to Prophet Muhammad. Allah has made taqwa the only thing that separates one person from people, and there are poor people. There are healthy people and there are sick people. There are strong people and there are... Apa? Bukannya gawe dari dulu kamu sendiri. Enggak. Ya semua ini tergantung dari satu NT, satu Northern Territory. Tapi kotanya ada 2. Tapi pusatnya ada 2 di sini, Darwin sama Palmerston. Tapi aslinya ada banyak kota-kotanya. Ada Alice Springs, ada Catherine, itu semuanya di Australia bagian utara. Dul, konru, maksudnya ceramah tadi gimana? Nggak tahu. Oh, ceramahnya tadi itu ada seorang murid yang lulus dari madrasah. Terus dia itu Indonesia ya. Waduh, nggak aruh aku. Indonesia. Terus dia itu tanya ke ibunya, soalnya ustadznya bilang apapun yang sudah bapakmu lakukan itu harus kamu teruskan. Terus si anak itu tanya ke ibunya, tapi ibunya nggak mau jawab, bolak-balik setiap hari. Ya pertanyaan itu tadi, Bu, apa namanya pekerjaan bapak atau apa yang dilakukan bapak selama bapak masih hidup? Terus ibunya nangis sampai pada waktu hari hanya itu ibunya udah nggak kuat lagi. Terus dijawab sama ibunya, si bapakmu itu apa namanya pekerjaannya atau istilahnya yang dia lakukan selama dia masih hidup itu adalah mencuri. Jadi kan dia bingung gitu loh. Terus tadi Ustadz bilang suruh meneruskan apa yang bapak lakukan, tapi kok ini kayak gini, tidak baik. Terus akhirnya dia mencoba meneruskan gitu loh, mencoba meneruskan, tapi salah paham. Tapi dia sampai ketiga kalinya itu yang pertama dia mencoba mencuri di tetangga dekatnya, tapi takwanya dia itu memberhentikan dia untuk melakukan itu. Terus lagi dia mencoba lagi ke rumah kedua, hal yang sama terjadi. Takwanya dia lebih apa namanya kuat untuk memberhentikan dia
membuat perbuatan tidak terpuji tersebut. Terus akhirnya sampai ketiga itu ada itu rumah yang paling besar lah istilahnya di tempatnya pengusaha atau pebisnis pada waktu itu duitnya banyak, dia udah masuk ke tempat penyimpanan duit itu. Terus akhirnya hal yang sama terjadi, takwanya dia memberhentikan dia untuk melakukan perbuatan tersebut. Tapi dia ingat, wah kelihatannya ini dia tidak membayar zakat sampai beberapa tahun. Ternyata benar, dia tidak membayar zakat sampai beberapa tahun. Akhirnya dia ngitung sendiri gitu loh. Setelah ngitung sendiri sampai subuh datang. Pada waktu subuh datang, akhirnya dia nggak sampai habis ngitung duitnya itu. Soalnya duit pengusaha itu sangat banyak banget. Terus setelah itu subuh datang, dia mau cari air wudhu, tiba-tiba yang punya rumah datang atau buka pintu juga mau sholat. Terus dia kaget, dia tanya tempat wudhunya di mana gitu. Jadi dia itu tanya ke orang yang punya harta tersebut, tempat wudhunya di mana. Terus dia kaget, takut. Akhir cerita mereka sholat bareng. Terus akhirnya, wah siapa ini yang punya rumah itu kok jarang menemukan orang seperti ini gitu loh. Mereka harusnya mencuri istilahnya uangku, tapi kok nggak dicuri gitu loh, malah ini sholat bareng gitu. Terus akhirnya dia ngomong sama ke anak tersebut, wes kamu nggak usah kemana-mana, soalnya aku nggak bakal nemuin kamu lagi. Jadi pada waktu itu dia tahu kalau anak itu anak yang baik. Terus akhirnya dia nggak mengambil harta apapun sedikit pun, tapi malah disuruh untuk menikahi anak perempuannya. Nah dari situ menikahi anak perempuannya, malah dikasih hartanya si pengusaha tersebut. Mirip nganu ibu. Itu ceritanya. Iya, pernah. Jadi ya itulah khotbah Jumat hari ini. Semoga bisa membuat teman-teman di sana menambah wawasan juga. Salah satunya kalau seumpama dalam bahasa Inggris, teman-teman bisa dengerin khotbah di sini dan bisa mengartikannya itu lebih top lagi. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah subscribe dan juga ngikutin vlog saya sampai habis. Kita ketemu di vlog selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di vlog selanjutnya.